Sóttvarnalæknir segir óvíst að samstaða náist hertar sóttvarnaaðgerðir en hátt í 600 koronaveirusmit hafa greinst undanfarna viku. Vegfarendur sem fréttastofa tók tali sögðu sætta sig við hertar sóttvarnaaðgerðir væri þörf á þeim. Frakkar hóta að loka höfnum sínum fyrir breskum skipum ef Bretar leyfa ekki fleiri frönskum fiskiskipum að veiða á sínu svæði. Breskt skip var fært til hafnar í morgun fyrir ólöglegar veiðar. Niðurstaða undirbúningskjörbréfanefndar vegna talningar atkvæði í Norðvesturkjördæmi liggur fyrir í fyrsta lagi í lok næstu viku. 16 kærur hafa borist, kærufrestur rennur út á morgun. Ástrali stefna að töluvert minni samdrætti í losun gróðurhúsalofttegunda en Evrópa og Bandaríkin. Vara forsætisráðherra landsins segir markmiðin ekki nást nema að bændur skjóti gripi sína í stórum stíl. Búið að hola vesturhús orkuveitu hússins að innan og fjarlæga alla útveggi. Ásýnd hússins mun gjörbreytast þegar framkvæmdum líkur árið 2023. Komið sæl. Sóttvarnalæknir segir tilgangslaust að leggja til hertar aðgerðir vegna fjölgunar koronavirussmita nema samstaða sé það. Prófessor í félagsfræði segir að smittölur hafi lítil áhrif á hvort fólk fari eftir sóttvarnatilmælum, tiltrú fólks á áhrif aðgerða hafi dvínað mjög. Smittölurnar hækka dag frá degi. Í gær greindust 96 smitt innanlands en svo háar tölur hafi ekki sést í rúma 2 mánuði og helmingur var í sóttkví. Það sem afir þessum mánuði hafa 1455 smitt greinst, þar af 584 undanfarna viku. Við höfum bara sjáum það, við höfum séð það marg oft að leið og afléttingar eru við hafa verið að þá fer bylgjan upp aftur. Muntu skila heilbrigðisráðherra minnisblaði í dag? Nei, ekki í dag. Kúrfan virðist bara stefna í eina leið og það er upp, er hægt að bíða lengi? Nei, ég held að sé betra og ég hef sagt það marg ofta áður að því fyrr sem að grípa til aðgerða því betra árangur náum við. Við þurfum að ná samstöðu það. Það er engan tilgang að vera með tillögur harðar aðgerðir og engin samstæður það. Þessi er líklegt að það, svo verði að þú leggur til hertar aðgerðir? Ég veit það ekki. Jón Gunnar Bergburg, prófessor í félagsfræði Háskóla Íslands, hefur rannsakað hegðun fólks í faraldrinum á grundvelli gagna sem Félagsvísindastofnun Háskóla Íslands safnar saman. Meðal þess sem hefur komið í ljós er að smit tölur hafa lítil áhrif á hegðun fólks og eftir því sem samkomutakmarkanir eru harðari, þeim mun líklegra er fólk til að fylgja tilmælum. Trendin hefur verið sá að eftir því sem hefur liðið á faraldrinum þá hefur heldur dregið úr sem sagt, hlýðinni og áhyggjum fólks af faraldrinum. Og ef að það er þannig að þeim mun minni sem að samkomutakmarkanir eru, þeim mun minna hlýðir fólk, að þá getum við ætlað það að í dag sé fólk mjög lítið við raun og veru meðvitað það að það sé að hlýða ykkur sóttvarnatilmælum. Ef fólk trúir að aðgerðirnar skili árangri þá er það líklegra til að fylgja þeim. Og þessi trú hefur verið að minnka mjög verulega á þessu ári. En það sem virðist hafa mest áhrif á hvort fólk fer eftir tilmælum sóttvarnir er hvernig annað fólk haga sér. Ef þú telur að aðrir sé að fylgja sóttvarnatilmælum, þá ert þú miklu líklegri til að gera það sjálfur. Og þessi skynjun að aðrir sé að fylgja sóttvarnatilmælum, hún hefur veikst verulega. Já, hingaði mætti Friðrik Jónsson, formaður BHM. Innan þíns félags, þá eru bæði háskólakennarar og heilbrigðisstarfsfólk. Já, er eitthvað ákall með þeirra hertar aðgerðir í ljósi þeirra stöðu sem er komin? Nei, það er ekki beinlínis ákall. Það eru alltaf viðvarandi áhyggjur af stöðunni á Landspítalanum og í heilbrigðiskerfinu. Mm-hmm. En síðan eru náttúrulega skipta skoðanir innan okkar bandalagsins og annars staðar. Ég deili svolítið þeim áhyggjum með sóttvarnalækni að kannski samstæðum hertar aðgerðir ekki mikil, ákveðin reyta. Þannig að hvað getum við þá gert í staðinn? Og eitt af því sem að, ég hef nú til dæmis verið að nefna að við getum verið duglegri í því að gæta okkur sjálf. Við eigum veikindarétt, bæði fyrir okkur sjálf og fyrir börnin okkar. Við erum heima, ekki vera að mæta til vinnu með veikinda einkenni til að kjarna þetta, hóstum heima og nýtum okkur réttin. Ef við erum í vafum réttin, hafa samband við stéttarfélagið. En þú erum þetta verið að segja það að þú kannski verið að kalla eftir að hvort þessi ekki bara þörf á þjóðar átaki í þessum efnum. En eru þekkið þið mikið af dæmum þess efnis að fólk er að mæta veikt í vinnuna? Við erum reglulega heyrum dæmi það og svo hjálpar ekki. Við skrifum bréf fyrir 10 dögum síðan til
til fjármálaráðuneytisins. Heildarsamtökin ásamt við kennarasambandið ASÍ, BSRB og síðan læknafélagið og félagið úrnurfræðinga. Það sem við kölluðum eftir því að þau skýrðu betur réttin til veikinda í sóttkví sem ekki verið svarað. Þannig að það hjálpar ekki þegar það fara að þegar að atvinnureikendur í raun og veru fara að draga í efa þennan rétt. Og ég held að það væri bæði ríki sveitarfélögum og sérstaklega almennum atvinnureikendum að sýna kannski aukinn sveigjanleika hvað varðar þessi réttindamál vegna þess að við vitum hvað það kostar þegar allt fyrir stopp. Þannig að það ákall ykkar til stjórnvalda því fyrirtækjanna að standa með sínu fólki og allir eiga hósta heima. Allir eiga hósta heima, ég held að það veri ágætt og við líka kunnum þetta að vinna í fjarvinnu og gerum þetta. Friðrik Jónsson, formaður BHM, takk kærlega fyrir að koma hingað í myndveri til okkar. Takk fyrir mig. Og við hefum ekki alveg sagt skilið við þetta því vegfarendur sem fréttastofa tók tali af í dag, þeir voru á því að þeir myndu nú kannski taka bara hertum sóttvarna aðgerðum ef til þeirra kæmi, bara ágætlega. Nú smitum fjölgað undanfara verið að tala hertar sóttvarna aðgerðir, hvernig lítist þér á það? Já, það ekki bara, fara varlega og svona, ég allir vann að koma með grímuna. Þannig að það bara mín skilaboð að fara varlega og... Já, fara ráðu með yfirvalda og fagmanna. Svo lengi sem að við séum að gera eitthvað í þessu og við séum að halda fjarlægð á því, það þetta alltaf leið. Mér finnst alveg rétt að gera þetta en það verður ekki skemmtlegt að við förum í fjarnám eða eitthvað þannig. Þú myndir vilja komast hjá því? Já, helst. Það verður ekki skemmtilegt, þá getum við ekki fara neitt, gert neitt skemmtilegt. Það verður ömulega leiðilegt. Við erum öll bólusett, en að ég er bara móti. Færir eftir þeim ef svo yrði? Ja, sjálfsög. Það var náttúrulega úrslega leiðilegt, en að sjálfsög skiljanlegt ef að stúr til að smitnir að fjölga. Já, ég væri ekkert á móti grímuskyldu aftur, en eitthvað mikið meir en það væri frekar leiðilegt. Frönsk yfirvöld lögðu hald á brest skip sem var að veiðum á frönsku hafsvæði við Ermarsund. Áður höfðu stjórnvöld í Frakklandi hótað aðgerðum vegna óánægju með að fá frönsk skip fái veiðiheimildir á bresku hafsvæði. Bresk stjórnvöld segja að brugðist verði við aðgerðanum. Frá því Bretar gengur Evrópusambandinu að fullu síðustu áramót hafa frönsk stjórnvöld verið ásátt við að einungis tæplega helmingur skipa þeirra hafa fengið heimild til að veiða í breskri lögsögu innan 12 mílna landhelgi. Í maí sendu Bretar meðal annars herskip á frönsk fiskiskipið Jersey sem tóku mótmælastöðu vegna þess að Bretar neituðu að veita þeim veiðileyfi. Frakkar telja það brot á útgöngusamningi Breta. Eftir að Bretar gengu úr Evrópusambandinu var veiðilögsögunni skipt þannig að Bretar geta einir veitt innan 6 mílna frá ströndinni en skip Evrópusambandsþjóða geta veitt utan 12 mílna. Deilan snýst svæðið þar á milli en þar eiga Bretar að veita öðrum skipum leyfi til veiða út frá veiðireynslu. Þar telja frakkar að Bretar séu að hafna þeirra leyfisumsóknum í meiri mæli en þeir hafi heimild til. Í þokkabót veita bresku sjálfstjórnareyjarnar Jersey og Guernsey veiðileyfi sjálfar á sínu svæði. Stjórnvöld í Jersey hafa hafnað þriðjungi umsókna frakka veiðileyfi á svæðinu og við það eru frakkar ekki síður ósáttir. Í gær tilkynntu frönsk stjórnvöld að þeim væri nóg boðið og boðuðu aðgerðir frá og með öðrum nóvember. Parce qu'il y a aucune raison qu'on n'ait pas accès à leurs eaux et qu'ils aient accès par exemple à nos ports. Donc les navires britanniques qui veulent débarquer leurs poissons, leurs produits de la pêche dans nos ports, ce sera terminé sauf quelques exceptions, tous les ports français ne seront plus accessibles aux bateaux britanniques. Bonn boðaði jafnframt strax hert eftirlit með skipum með tilliti til tolla, hreinlætis og öryggis. Donc maintenant, il faut parler le langage de la force parce que je crains que malheureusement ce gouvernement britannique là ne comprenne que Brest skip var stöðvað við hafnaborgina Le Havre í morgun og fært til hafnar fyrir að veiða í leyfisleysi. Annað skip fékk munnlega áminningu. Umhverfisráðherra Bretlands lýsti vonbrigðum með viðbrögð Frakka. The measures being threatened do not appear to be compatible with the trade and cooperation agreement or wider international law and if carried through will be met with an appropriate and calibrated response. Yfirvöld beggja landa hafa lýst yfir að þau séu reiðubúin til viðræðna málið. Undirbúningskjörbréfanefnd vegna talningarmálsins í Norðvesturkjördæmi skilar niðurstöðu í fyrsta lagi í lok næstu viku. Kærufrestur rennur út á morgun en 16 kærur hafa borist nefndinni.
Undirbúningskjörbréfa nefnd hefur verið að störfum síðan í byrjun október. Hennar verkefni að komast að niðurstöðu það ástand sem skapaðist eftir endurtalningu í Norðvesturkjördæmi þegar ljós kom að kjörgögn þar höfðu ekki verið innsigluð á milli talninga. Nefndin skipuð eftir þingstyrk flokkaðaloknum alþingiskosningunum og eiga þess vegna Viðreisn og Miðflokkur ekki sæti í nefndinni heldur áheyrnarfulltrúa. Kærufrestur til nefndarinnar rennur út á morgun föstudag. Hvað hafa margar kærur borist? Það eru 16 kærur komnar en þær auðvitað lúta mjög margar að sömu atriðum. Þá má segja að flestar þeirra beinast að framkvæmdinni í norðvestur kjördæmi en það eru fleiri atriði þarna inn í en má segja að það er svona rauði þráðurinn í kærunum lítur að vankvæmdum á framkvæmd í norðvestur kjördæmi. Niðurstöðunar beðið með töluverðri eftirvæntingu en það hefur forsætisráðherra sagt að þing verði ekki kallað saman fyrir niðurstöða liggi fyrir og að ólíklegt sé að nýr stjórnarsáttmáli og nýr ríkisstjórn verði kynnt fyrir þann tíma. Birgir telur að nefndin þurfi að vinna fram eftir næstu viku. Kærufrestur rennur út á morgun þannig að því áætlaði allavega viku í viðbót. Mér finnst það svona sennilegt eins og staðan er núna. Þannig að við sjáum til hvernig okkur vinst svona fyrirpart næstu viku en það er auðvitað ljóst að það tölver úrvinnsla eftir sko. Við eigum eftir all nokkra fundi. Birgir segir nefndina hafa verið samstíga fram að þessu vinnulag og aðferðir. Finnst þú eitthvað geta metið á þessu stigi hvaða líkur eru á niðurstöðu, fyrirtalning, seinnitalning, talið aftur eða uppkosning? Nei, ég ætla alveg að láta það eiga sig að vera hérna tjá mig nokkuð hugsanlega niðurstöðu. Umhverfisráðherra ákvaði í dag að rjúpnaveiði verði aðeins heimil frá hádegi á rjúpnaveiði tímanum eftir samráð við vísindamenn og fundi með hagsmunaaðilum. Veiðitímabilið hefst á mánudaginn. Stíft hefur verið fundað í umhverfisráðuneytunum hvernig fyrirkomulag rjúpnaveiða skuli vera í ár. Umhverfisráðherra hefur komist að niðurstöðu. Náttúrufræðistofnun var búin að gefa út veiðiþol fyrir rjúpnastofnun fyrir 20.000 fugla. Umhverfisráðherra segir að miðað við óbreytta veiðistjórnun stemdi í að 30.000 fuglar hefðu verið skotnir. Umhverfisráðherra segir óheppilegt hversu seint ákvörðunin komi, en það sé af því að veiðiráðgjöfin hafi ekki borist fyrir en 18. október. Og það var þetta sem að ég eðlilega hafði áhyggjur af og vildi leita leiða til þess að við gætum haldið okkur í 20.000 dýrum. Og þess vegna tókum við þá ákvörðun í dag eftir samráð við stofnanir og Skotveiðifélag Íslands að ráðast í breytingar á reglugerð rjúpuveiði þannig að tíminn að deginum sem að veiðimenn hafa verið styttur. Þeir byrja að veiða frá og með hádegi. Þessi ákvörðun ráðherra á vafalítið eftir að koma mörgum á óvart en hann segir eftir samráð við vísindamenn að annað sé ekki fært í stöðunni. En auðvitað biðlum við líka til veiðimanna að veiða ekki meira en 3-4 rjúpur eða bara sleppa því í þetta skipti til þess að rjúpan fá að njóta af afans. Engan úr 12 manna áhöfn togarans Vestmannaeyja var sakaði þegar eldur kviknaði í vélarrúmi skipsins í gær. Skipstjórinn þakkar góðri þjálfun og hárréttum viðbrögðum að ekki fór verð. Það var Bergey sem dró skipið til hafnar í Neskaupstað og lögðust þau að bryggju klukkan 3 í nótt. Vestmannaey var að klára veiðiferð á skrúðsgrunni þegar sprenging heyrðist í vélarrúminu. Ja, velstjórinn fór niður til þess að athuga hvað var í gangi og hann enn með slökkutæki sér að reykur, hann fer strax upp úr vélarrúmi og við setjum bara strax það plan í gang sem er að loka öllum loftinntökum, drepa á vélarrúmsblásunum og loka fyrir eldsneytisstöð, drepa á vélum og svo er skotið slökkukerfi á vélarrúmi og það virðist það kæft eldi strax. En það var tölur mikill eldi og sáum það í myndaðum. Sprenging í annari vélni. Samkvæmt upplýsingum fréttastofu virðist sem vélin hafi refið sig sem kallað er. Stimpill og stimpilstöng hafi brotnað og olíuleiðsla svo farið sundur í hamaganginum. Lóðsbáturinn Vöttur fylgdi skipunum síðasta spölin og slökkviliðið beið á bryggjunni. Við vorum með tvo menn í lóðsinum sem fylgdi skipinu síðustu 20 sjómílitar hérna í höfn á Neskaupstað og þarna þeir fylgdist bara með skipinu svo bara í fjarlægð, notuðu hitamyndavélar og þarna hitastigið því var ekkert að aukast allan þann tíma, frekar að lækka ef eitthvað var og svo þegar skipið blæðist hérna bryggið þá fórum við sérst borð og staðfestum að eldurinn væri í raun og veru slokknaður og reykrestum síðan þarna rýmið sem eldurinn hafði komið upp í
og eldurinn virðist hafa slokknað bara þarna upphafi, þökk sé snörum viðbrögum skipverja þarna í byrjun. Áströlsk stjórnvöld treysta sér ekki til að minnka losun gróðurhúsalofttegunda jafn mikið og Bandaríkin og Evrópusambandi stefna að. Varaforsætisráðherrann segir að til þess þyrftu bændur að lóa fjölda nautgripa. Bandaríkin og Evrópusambandið hafa það að markmiði að metanlosun minnki 30% fyrir árið 2030. Áströlska ríkisstjórnin telur erfitt fyrir sig að standa við það. Landið eitt stærsti útflytjandi kola og jarðgas í heiminum og sá iðnaður stendur undir þriðjungi metanlosunar landsins. Ákveðið var að fylgja ekki þessu marki, en stefna í staðinn að kolefnishlutleysi 2050. Þetta verður kynnt á loftslagsráðstefnunni í Glasgow. You will be supported by our updated projection that will see us exceed our 2030 target with emissions reduction of up to 35% by 2030. Víðast hvar annars staðar stefnt að helmings samdrætti eða meira, en stjórnvöld segja ekki hægt að minnka metanið svona mikið. And the only way you can get your 30% by 2030 reduction in methane's on 2020 levels would be to grab a rifle and go out and start shooting your cattle because it's just not possible there. Baráttufólk gegn loftslagsbreytingum ekki hrifið. We'll be going as Australians unfortunately represented by this prime minister and his government to Glasgow with one of the weakest targets in the developed world. Og í Kastljósi eftir frétti verður rætt við Hörð Arnarsson forstjóra Landsvirkjunar loftslagsbreytingar, orkuskipti, sæstreng og fleira. Ásýnd orkuveituhússins breytist til muna þegar viðgerðum vegna mygluskemda verður lokið árið 2023. Búið að hola vesturhúsið innan og útvekir þess að hafa verið fjarlæðir. Hús Orkuveitu Reykjavíkur við Bæjarháls hefur verið eitt af kennileitum borgarinnar frá því það var tekið í notkun árið 2003. Einkum það þið bogalaga vesturhús sem hefur fangað augað, þótt innviðirnir hafi ekki síður vakið athygli gegnum tíðina, en það var ekkert sparað við byggingu þess. En þrátt fyrir allan tilkostnaðin var bygging vesturhúsins meingölluð. Útveggirnir voru miklaðir í gegn og árið 2017 var húsinu lokað. Eftir margar útektir og skýslur, þar sem því var velt upp hvort rífa ætti húsið eða byggja glerhjúp utanum það, var niðurstaðan sú að ráðast í viðgerðir. Þannig að framkvæmdin sem við erum í núna snýst að skipta útveggi á húsinu, setja nýja, vasselda áræðanlega útveggi. Verktakinn Ístak vinnur nú að því og húsið farið að láta á sjá. Eins og við sjáum þá við nánast búið að hola vestur enda húsins að innan. Útveggindir eru farnir og eina sem stendur eftir kápan. En hún fer fljótlega í byrjun næsta ás. Breytingarnar verða einnig sjónrænar því húsið á eftir að taka stakkaskiptum. Ekki bara verður það hvítt eftir breytinguna, heldur breytist lögun þess. Við ætlum að rétta það af, núna halla þrír veggir húsins út frá fyrsta veginn, sem sagt hérna suður og norðurgaflinn og vesturliðin, og við ætlum að rétta það að allir veggir verða lóðréttir. Með öðrum orðum, það verður kassalaga. Hinir nýju útveggir eru smíðaðir í Litáen og verða fluttir hingað í einingum og festir við gólfplötuna. Byrjað verður á því í vor, en áætlu verklok eru mitt ár 2023. Þá á eftir að innrétta, setja ný gólfefni, loft og lagnir. Standa vonir til að með því verði settur punktur aftan við sorgarsögu vesturhússins. Þetta hús hefur verið gallað bara frá upphafi, því miður. Það eru bara álit fjölmargra sérfræðinga sem að hafa sýnt okkur fram á það. Við ætlum að gera okkur besta, við erum að velja efni, veggi, sem að hafa gefist vel við íslenskar aðstæður og gerum miklar kröfur til þeirra. Þannig að það okkar trú að þetta hús verði vasselt og gott og muni ekki mygla eftir að við erum búin að setja þau. Á morgun verða haldnir hrekkjavöku tónleikar í Hofi og Akureyri fyrir alla fjölskylduna. Þar von á hryllilegri skemmtun og allir hvattir til að mæta í hrekkjavökubúning. Hrekkjavakan virðist vera búin að festa rætur hér á landi. Ýmsur viðburðir henni tengdir eru haldnir helgina þar á meðal í Hofi. 70 nemendur úr Blásarasveit tónlistaskólans og Akureyri bjóða bæjarbúum til hrekkjavökutónleika. Ég bara svo mikill aðdáandi hrekkjavökunar og það líka svo lítið bara í gangi eitthvað núna. Fólki vantar eitthvað svona skemmtilegt til að hlakka til og eins og koma á einhverja svona ógeðfellega hrekkjavökutónleika eitthvað sem að enginn má missa af. Ég hermaður frá Sovétríkjunum. Og ég er í flugdeildabransunum og sé skemmtunina.
Og er gaman að spila hrekkjavökutónleikum? Já, alveg frábært og bara öllum tónleikum almennt. Í dag var haldin síðasta æfing fyrir tónleikana og fengu nemendurnir að skoða stóra sviðið þar sem þeir munu flytja lög fyrir fullan sala fólki annað kvöld. Haldið að gesturnir eru hræddir og er það það sem við viljið, að þeir verði hræddir? Tja, það fer svolítið eftir aldrinum og gesturnum en við viljum alltaf að þeir munu bregða svolítið í nokkrum atriðum og svona. Og heldur þú það munu takast? Já, já, ég held það. Og heldur þú fólk verði hrætt sem hlustar? Nei, en ég vona að þeir fá svona spooky feeling. En þú, ert þú ekki hræddur að spila þetta? Nei. Hljómsveitameðlimir takast jafnvel á við ýmsa ótta þegar kemur á búningavali. Er þetta óhugnulegt? Já, pínu. Þetta er samt, þú veist, þetta er ekkert hræddur svona, fyrir utan kóngulær. Og þá að veðri. Í kvöld og í nótt er útlit fyrir talsverða rigningu víða sunnan og austanlands og hvassviðri á vestfjörðum, en á morgun dregur smám saman úr úrkomu og vindi. Áfram við mildt í veðrið þó hætt á næturfrosti í flestum landshlutum, einkum inn til landsins. Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur, hún fer nánar yfir veðurhorfurnar að loknum íþróttum sem Eva Björk Benediktsdóttir sér í kvöld. Ísland dróst í D-riðil fyrir EM kvenna í fótbolta sem fer fram í Englandi næsta sumar. Ísland mætir þar Belgíu, Frakklandi og Ítalíu. Boran Miljevic hefur látið af störfum sem þjálfari kvennaliðs Skallagríms í körfubolta eftir slakt gengi þar sem af er leiktíð. Og Ronald Koeman hefur verið látinn taka pokann sinn hjá Barcelona en liðið í 9. sæti spænsku deildarinnar. Og þá skulum við rifja upp helstu atriði þessa fréttatíma. Sóttvarnalæknir segir óvíst að samstaða náist hertar sóttvarnaaðgerðir en hátt í 600 kórónuveiru smit hafa greinst undanfarna viku. Vegfarendur sem fréttastofa tók tali sögðu sætta sig við hertar sóttvarnaaðgerðir væri þörf á þeim. Frakkar hótaði að loka höfnum sínum fyrir breskum skipum við Breta leyfi ekki fleiri frönskum fiskiskipum að veiða á sínu svæði. Breskt skipar fær til hafnar í morgun fyrir ólöglegar veiðar. Niðurstaða undirbúningskjörbréfanefndar vegna talningar atkvæði Norðvesturkjördæmi liggur fyrir í fyrsta lagi lok næstu viku. 16 kærur hafa borist, kærufrestur rennir út á morgun. Og það búið að hola vesturhús orkuveituhússins að innan og fjarlægja alla útveggi. Ásýnd hússins mun gjörbreytast þegar framkvæmdum lýkur árið 2023. Næstu frétti verði sjónvarp og útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn ru.is er uppfærður allan sólarhringinn. En þessum fréttatíma er að ljúka. Verið sæl.